his children who had been alongside him throughout his journey. Pamangalo whaatawha te amamisi se isi, ai o lea nii o lo sisila o na koko ngalo. Whaatutumuina mea o whaangaoina o na o toa o whatula. O le tatalo, alofa, pamangalo sepi, i o na sisele. Alofa malako e nuu le aina, i o pio lapa manunasi. E pa ia le au pia, o te awao maru e puena, se o sasi, o se na poka po i wa zala. O tolava le talatai, a ia le tai ni pisi ai le suasana. Sao se tula, tato tau mawai, tato ta ape e patuat, o le atua manuia, tato tumuina mea ko whakamaoina. Ani, ia manuia no malanga, o te whawhetai tele i le atua o no lana mea lofa oe moa. Whawhetai mo le mea lofa o le tāwhanau, o whaata ia e mau ai lo makusama, o le au whawawina tanga luenga, aua te ala mama, o le sa'i whaatani mai. Sau se taini, maua lo tusi wala awia mai i ata mai ngā, o na o watu lorea, ta moe pile mo, se iau o le tai au ko tato se whaatasi man whaoa. O le whaama mo o le mapai, whaketai mangia tele le aso. I was young and only daughter. I told myself I'm ready to come up here and say something about my dream. I hadn't forgiven myself because he's done so much for me. It's very quick. One of my favorite memories of my dad is, or most of my memories is how he was annoying my mom with all these messenger calls every day. And, I don't know how to live with him because he would call before school, after school, before bed, every morning. So I just want to say thank you to my family in New Zealand, to everyone here, and for being here, supporting my family. Sign up and do it. Amen. Whaketai lava mangia le aso. E mua I no whatulo watu le ia au runga na kia. O te mei, pio sunga taktai na sunga poasa ni futua, a mei se mago le karisio sama na mdomo. A pe foi le su I o lau whainga wenga tofi le sua, so se pata whaikaulao. Pio lau fionga le minister lau fionga muifona le rosa mo lio minister o supe mo lo wai. Sunga ia tu le epa Dr. Sailele Balile Noi, le kaktai le tuangai le maho le Palmenia Samoa. Pio foi e fionga wali matwai tai, o whamisinonga le Samoa, a pe foi le fionga ia te poleai. Presidente Mauricio Fabicino o Paloma Swafa. Te nane le pe o Samoa, o mai mō mai le aso e so se taha o le langi. Eisi o lātou o whakawhonga mai le penga sa whaklangi. O aso whakitoa nei e sora manatu. Ai o te tulai le awa ma le mingao, e te tau wai e mori atu ai se upu whakupu, whakatai mo le nei a minoa.
E mori lava o maua ma sin tusa o tau songa. O lona te maori tu angani o rutina. Au I lea ma whiola tutukua e nuku neipia I Nusiba. Le uso o rutina e swaka ia e leni. O fiona I de noia ani. O nā aso. A mata le tausanga o le afe I se lau fitu tasi. Rea isi ni tusa po semi fo. E whai le tamawhaia e leni maana. Mātou le nofo ma le isi o le whanau o e leni maana. E tamo Brent, Marsh, Richard, ma Dana Natasha. Mātou le nofo foi ma Dana o Papa. Uso to loa ma tu le epa. Mātou iei foi ma nei mātou fino aso le ala. O whanele. Rita e Leni. Pō. No taro whai asi to ino palangi o ano. Ona o tumu ano o whare. Mātou wai. Kai nā le tolu ako te moe. Lito ino ano. E angarelei ia. O se tangata alofa, le sa moa nae pae o na lani. O toi au mai semi sa mo pe o se vahe o le ate I se lau fitu vani. E o lava le nei o na pōnei. Tau lava e alkolano o semi o na atali. E tau fu I semi o alo o lona te mao sida. E gira mātou wha moe o ano semi ma. A toi te liu mai sin me tusa mai nada sin ngā mai. Ko lau mai leo a ano e te whau atu I a sin me tusa ma ele e whate fo I māua ma Francine. Tāro whae kone I o nā wha moe. O le mā o langa ma semi I Nusiba. Masani no o le mātou a inga tā whao tuanga le aonga I Christmas. Masani ma mātou o e tuana waka, camping. Ona o le lavo le mātou tamawa ai. Mātou le o e whanua whakitoa camping grounds. Whatu ai mātou whali ie. Le ai o mātou. O le tonga whao. E sua e ai o ngā e hele talwhenga I mo mātou. Ia, se me foi lata atu se vai e mātou tā ere. O nā e whatu ai mātou tā poleni. Mā nei e I o le natura. Isi o maga na mātou tā mātou iai mo na yaso se dua, se tōru. Salo I nā mā sani wa iai semi le natura. File mu o Nusiba. I nei tā whaunga. Pei tā. E le ngalo o le isi o le kō nei te ua. Kono pe fitu tausanga o seni. Mā tā e le aka ue le mai tafe. O le mea māsani. Umi ane mā tā e lenga. Au le aso le. U tau malemo seni. Tau malemo le māgosi o le au. E pepe a la tupu se whana na lawe a mātou e o moe tōna hao. Ma mau e se mai se whana maa. Lea fiafi lava lea. Musu mai se mi a. E ti ngā honga na napa. Turonga. E sini mai ko le ase me tupu. I le tagata pe a ua tene le vai o le vai tafe o whoroa. Pe mate, pe le ai. Ia no whāriri rone iai ua o le matu, ne? E whatu ia a whai tele se vai e whoro. Ia e mandiu le tangata a wae. Āna tu mana, tiro. Tana iu tamiti lai. Ia tali mai se. Rona lewa ia. Sone. O do winga la, ti oti la nane. Ia whaafitai wale maliu si o uso na nā pō. O tele nisi aso whaopo e le li. O tātou māmāna. Ai toi tō māna tunatu, ma tutu nai o te nata e rona tala whaasolo pito, o rona tala ala.
O tui mai tau a aso whakito o no langa. O aso e tua langua nai o na fia. O aso e mawhana i rotu mai a ngana. I whapena aso i o mātou tā whau. Leo te tau tala tuai. O te matatu ai nei taimi no uso semi. O na aso i e masa o loto ai. Nei po le. Nei wha de lado lado. Nei isi internet. I te foli te avea. Na nisi o me wha na te lado. O le mātou a inga mai leni maano te ele teli o mātou te mau a inga. Ko lapa fo. Ai tele e alofa moni. O le mātou ai ga tuku angana. Marai tō whine o aso, o pō mai le. Whaftai le riki o nā whamarianga. Lau moni mau. Medusa, e fui te vara, Shelly Hawkins, Sama. O si uso na whamanuia le rii i o na winga whātamari. Mano whāroa, o la maitau. E ai se isi ua whawhiroa i ase ni e rei ui nei a lofa i gani. O si a rii tau ihi. Nā mata na whaabo ia i Otago, ai iu lana tikiri i au ki lani. Wao na utu mo ia i lana nations i le pā i usika. Pau utama tele ana tikiri. Bachelor of Arts, Master of Arts, LLB. Ia, oreri, te usau noa ai. Oreri, i whai uso le nei. Pai tō whine le nei, pai tau songa le nei, pai ainga le nei. O se tangata au whangia le roto i whale o mātou songa. A le ngata i le. Semi, ia, e o tā ua fwoi whantua i a ene. E tene o ana wō, ma au mea ma mai. E le tā ua nafi fwoi le roto i a ene i a sa mau, e sa mau. Le iau msui o le ngā ainga ngā rua, meisi le te mā, o mātou ai o sa mau, le tausi a mānei. E le mori atu le mātou whāwhataitene. I tō a le rofa i aseni. E le whāwhano fōi o tō taimi o lo rona koe sa wini. Whāwhatai i tō rofa. Ao li a leo sieri, mātou talo atu, ina ngā mrie. Na ngalo si uso po o situana. Ese mai ona alofa i le tātou wali. O se